Malawi ine mukoneramu kopera palombeza tikwera manzi tikutunga chili chonse pamene mukuona apa ponsepa panali manyumba apa ndi pamene timakhala kuno kunali kuseri kwa nyumba kani kunali katu kuona. Musiku la lero ndifuna ndikupasireni nkhani ya Giboh Pearson amene zina lake lenileni ndi Gift Pearson amene anakhuzidwanso ndi namondwe otchedwa Frede, ndipo iyeyo amachokera ku Phalombe ndipo amaziwika bwino kwambiri ndi nyimbo yake imene inahita ya izathera mapenalty. Mnyamatayo anakhuzidwa ndi Cyclone Frede, ndipo oimba wa izathera mapenalty adapereka msonzi wa chiyembekezo ku mtundu wa Amalawi pamene adaonesa mtima osazikonda komanso wothandiza ndi kulabada za anthu ena. Oimba wa izathera mapenalty anakhuzidwa ndi namondwe otchedwa Frede. Poyankhula pa interview ndi Brian Banda, Gift Pearson anayankhula kuti zinthu zake zambiri zaonongeka kuphatikizapo galimoto ndipo wasowa mtengo wogwira, koma atafunsidwa kuti thandizo lingamufike bwanji, mnyamata wa ku Phalombeyo anayankha kuti onse ofuna kumuthandiza apite ndi thandizo lawo ku Phalombe Secondary School. Kumeneko kuli anthu ambiri amene akufuna thandizo la msanga. Komanso kuti ofuna kuthandizaniwo akhozodzafika paderapo njira idakalipo. Njira idakalipo kufuna kuti afike ku Phalombe sakuyenera kudusa msewu mdima ngati akuchoka Blantyre akuyenera kudusira ngati akuchoka Zomba ya Blantyre akuyenera akatulukire Zomba tena kuaduse msewu wa Chigumula kuti akafike Cholo akafika Luchenza Mulanje tena ku Phalombe. Komano msewu wa midima ukatulukira mtando uja umene ujawo waduka. Moti inu mwangotsala mmene mulilimo zonse zapita ndikupoti galimoto yomwe yanyamuka. Galimoto ineyo yanyamuka yapachikidwa chapena pake tikumata kuiona ndithu opulera omera mazi wangataza tsange anthu akachite kubwenyamula koma sizoti ingayendeso izite ngapeza nthawi kuti ingayende. Chizova ata ineyo naye ndimayi kuti tochepa tokha tapezeka zila nyimbo omwe mumene nyimbo imagwaneti timachita zokukumba kuti tipange takumba zochepa zokha. Komano ngati pali anthu akufuna kwabwino kuti akufuna apereke thandizo akhoza kupereka ngati akuchimva kuti akufuna thandizo ineyo ndapembe kuti thandizo limene lolo apite nayo ku Phalombe Secondary School. Kulindani ku Phalombe Secondary School. Ku Phalombe Secondary School kuli anthu ena aso amene akhuzika ndi vuto la madzi kuposera ineyo. Kuli ana oti makolo awo apita alibenso pogwira pena paliponse, kula zigogo kuli anthu oti alibenso podalira pena paliponse. Bola ineyo ndikuti kuti akuyankhulana inu ndi ineyo oti ndikhoza kupempha personal nenu kundipasa, koma kuli ena oti alibenso kuti angayankhula ndi ndani akungoyang'ana kwa Mulungu basi. So ngati pali ena amene ndi thandizo kuti amafuna andipase ineyo ndiwapemphe kuti ndi thandizo lawolo alitumize ku Phalombe Secondary School kuli anthu amene avutikisisa kuposa ineyo. Mtima wanu wabwino ndi kufunireni zabwino nthawi yosautsa ngati imeneyi ngati mungakhale otetezeka. Please stay safe. Giboh Pearson tathokoza kwambiri. Zimata. Anthu ambiri pomva izi anazindikira kuti umunthu ndi chikondi mwa anthu ife tidakali nawo ndipo mtima oganizirana Amalawi tili nawo. Patadusa kanthawi kochepa anthu anazindikira Phalombe Secondary School ngati amodzi mwa malo amene akufunika thandizo la msanga, ndipo anthu monga CEO wa Mikozi amene dzina lake ndi Axis komanso msungwana wina amene amakhala m'maiko akwao koma ndi Malawi dzina lake Chacha anatumiza thandizo ku Phalombe Secondary School. Giboh Pearson wazindikirisa tonse Amalawi kuti tili ndi ntchito imodzi yoyenera kuti tigwire. Ntchito imeneyi ndikuyang'anirana wina ndi nzake. Pamene namondwe wa Frede
wasokoneza Malawi. Anthu ambiri akufuna kutchuka, anthu ambiri akufuna kuba, anthu ambiri akufuna kuzilemeresa, komanso anthu ambiri akufuna kupanga dzina. Koma mnyamata ameneyo Gift Pearson sanayang'anire zonsezi, koma adaonesesa kuti umoyo wa anthu am'mudzi mwakwawo udakali safe. Ndipo anthu ochuluka popitisa chithandizo kumeneko ku Phalombe adayika pamapo, ndipo adazindikirisa kuti mnyamatayo ali ndi mtima osazikonda, ali ndi mtima oganizira anthu akumudzi kwawo. Patangodusa maola ochepa chabe, nkhalakale Paula Katuli amenewa ndi bambo Benedicto Wokomatani Malunga, amenenso ndi mphunzitsi wa ku skulu ija ya Chancellor College, adalemba ndakatulo yomulemberatu amene iyi mnyamata amene Giboh Pearson, ndipo anachita dedicate kuti ndakatulo imene iyi kupita kwa Giboh Pearson. Benedicto Wokomatani Malunga uja amene amaziwika bwino kwambiri ndi ndakatulo chamati ndizakutengera ku nyanja ligineti. Amene adalakatulatu Giboh Pearson. Ndakatuloyi ndi ya mchingereze. Malipoti akusonyeza kuti pa nthawi imene nyumbayi inkagwa, Giboh Pearson analatuluka nyumbamo ndipo anakakwera mu mtengo wa mango, ndipo zovala zake zambiri komanso katundu wake wambiri anawonongeka, kuphatikizapo zovala nkachita ndithu kukumba kuti achose zina zovala koma zinthu zake zambiri zidakokoloka ndi madzi, kuphatikiza galimoto inatutuzidwa ndi madzi kuchoka malo ena kukafika malo ena. Anthu atayamba kubweresa katundu ku Phalombe Secondary School, Giboh Pearson adapanga chothekera kukapezekanso ku malo amenewo, ndipo Giboh Pearson adayankhula motere: ndithokoze Amalawi pooneserana chikondi mu nyengo ya zovuta ngati ino. Zana nditapempha kuti ku Phalombe kuno maka madera akutali ndi msewu anthu akusowa chithandizo maka kumbali ya chakudya, sono chithandizo chayamba kubwera. Ndithokoze magayizi amikozi, timu ya Chawezi Banda amene amaziwika ndi zina loti Chacha, poyendera kuno ku Phalombe lero ndikuzasiya chakudya pa camp ya Nalingula Primary School. Anthu anali osangalala kwambiri kuno ku Phalombe poona sapoti yotere. Umozi muli mphamvu ndipo umozi titha kupambana. Ku Phalombe kuli makampu angapo amene akusowekera sapoti yotere, ndipo ndikupempha onse amene angagwire pamkono anthu aku Phalombe ndi maboma ena. Mukumva point yapansiyo, ndi maboma ena. So mnyamata amene Gift Pearson ndi chitsanzo chabwino kwambiri pakati pa anthu, pakati pa Malawi komanso pakati pa anthu osiyanasiyana kuti tikuyeneka kukhala mulonda wa wina ndi nzake. We need to be brothers keeper. Zina langa ndine Sam Mavita. Please subscribe.